Buonasera a tutti, ciao amici, facendo una pizza al mezzo per tutte le persone. Buonasera a tutti. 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 si guarda Giuseppe Indiano un grande piscaiolo Giuseppe Indiano Roberto Francesconi ciao Mario ciao Mario dalla Romagna perché domenica ti vanno i miei nipoti a mangiare sai qui c'è sempre che è patentato freddo c'è una macchina a metà è stato un peccato eyes in the sky gazing far into the night I raise my hand to the fire but it's no use cause you can't stop it from shining through it's true baby let the light shine through if you believe it's true baby won't you let the light shine through for you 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 won't you let the light shine through to the light you Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.